Best words, Filipino to English. Araw. Sun. Tama. Yay! Ahas. Snake. Tama. Lupa. Sheep. Tama. Sabon. Soap. Tama. So. Gunting. Scissors. Scissors. Pating. Shark. Kala. Gagamba. Spider. Tama. Rangin. Tahimik. Quiet. Quiet. S. Ano? Shut up. Shut up. Tahimik. Silent. Silent. Silent pala yun. Akala ko quiet. Paralan. School. Cool. Malakas. Strong. Tama. Damn. Agham. Alam ko. Alam ko din. Alam mo yan. Science. Science. Uy, galaw dito. Matamis. Sweet. Tama. Yok. Between. Star. Tama. Nung Asin. kanakanta. Tol. Tama. Damn. Kalawakan. Mundo. Ay, ano nga ba? Ano? Tama ka na. Space. Space. Tama. Kwento. Story. Tama. Yan. Hugis. Ano ang tawag doon? Shape. Shape. Tama. Ano yan? Kinang. Yun na. Ningning. Kinak. Shine. Side. Tama. Sabaw. Soup. Tama. Umawit. Bawit. Umawit. Sound. De. Hindi. Mali. Add ka na para mabilis. Five. Alam ko na. Singing. Sing. Singing. Sige lang yun. Binhi. Mga yun, Sod! Wait ka, nakalimutan ko yung binhi. Sod, ako na! Wala na. Sid! Sid. Tama. Sid! Ba yan? Kalimutan ka! Upuan. Shell. Ano Shell. De. Hindi. Upuan. Ang bagal naman eh! Tanong! Wala ko alam mo talaga yung sagot ha? Hindi na lang. Ano? Check! De. Mali! Si yun! Sit. Sit! Sit. Check! Hindi pwede. Malungkot. Ano kuya? Sad. Medyas. Medyas. Sak. Stuck. Tak. Nakakaawa. Nakakaawa. Saan? Supper? Super nakakaawa. Hindi ko alam. Ikaw, binugbog ko dyan. Sadness. De. Sad.